El tratamiento de los trastornos del sueño, como ser el ronquido o la apnea, ya sea leve o moderada, se puede hacer a través de un dispositivo de avance mandibular, que es un sistema intrabucal que actúa descendiendo y adelantando el maxilar inferior e incrementando de esta forma el espacio retrofaríngeo. De esta manera se permite el pasaje del aire en esa zona, evitando entonces la vibración de los tejidos blandos del paladar que producen el ronquido.